Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita masih diberikannya umur, diberikannya kesehatan, diberikannya taufik hidayah, dan masih lagi kita kawal hadir di majelis taklim kita. Mudah-mudahan kita terus diberikannya taufik hidayah, amin rabbal alamin. Masih lagi kita mempelajari kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan karena memang salah satu daripada nang penting nang wayah ini kita banyak tertinggal, yaitu kurang pengenalan kepada Rasulullah. Jadi mulai zaman kita sakulah, nang mana sakulah? Ada tapi ada hari di sakulahan dikisahkan kisah Rasulullah, ya Allah, bahkan sampai di majelis-majelis ilmu ada tapi ada juga cuma sapotong-sapotong aja. Jadi ini sebenarnya salah satu yang penting, karena dengan mengenal inilah akan menambah-nambah cinta. Ya kalau lah kita sudah sama-sama paham aja, tak kenal maka tak cinta, tak kenal maka tak sayang. Artinya kayak apa kita hendak sayang, hendak cinta lawan Rasulullah, amun kada tapi tahu juga kisah Rasulullah. Jadi yang pertama kita dulu nih mau ulang-ulang sambil mempelajari lagi kisah Rasulullah. Kayaknya nang mana ingatnya dikisahkan pulang kena lawan anak, lawan cucu. Salah satu daripada pendidikan kekanakan yang penting di dalam hadis Nabi, adibu auladakum ala salasi khisal. Ujar Nabi, didiklah anak-anak kalian atas 3 sifat, atas 3 perkara. Jadi kekanakan mulai halus-halus 3 macam ini dulu yang ditanamakan di hati kekanakan. Hubbi nabiikum, yang pertama cinta kepada nabi kalian. Jadi mulai kekanakan pemulaan benar halus-halus mulai tika jaka kita itu sudah supaya inya kenal lawan nabi, cinta lawan nabi. Dan kemudian yang kedua, wa ahli baitih, cinta kepada keluarga Nabi. Dan karena kada bujur lagi cinta lawan Nabi, amun kada cinta lawan keluarga. Dan kemudian yang ketiga, wa tilawatil Quran, supaya katuju membaca Quran. Dan ini menyanu kita lalu kita seorang nih merasakan aku nih kurang ketiganya. Nah pengarannya tadi cinta lawan Nabi kurang, cinta lawan keluarga Nabi kurang, cinta lawan Al-Quran kurang. Jadi inilah yang perlu kita hidup-hidupakan lah pulang, terutama diri kita berdahulu nih. Dan kayak apa kita hendak mendidik generasi nang di bawah kita, aman kita seorang aja belum. Nah jadi kita mulailah ini tadi di antaranya di majelis kita ini kita mau ulang-ulang mempelajari kisah Rasulullah. Dan sepaket saja lawan kisah keluarga Rasulullah. Karena di dalam kita mengisahkan kisah Rasulullah itu ada keluar, ada terpisah daripada kisah keluarganya Rasulullah, kisah sahabat-sahabat sidin. Nah lalu diantara yang penting dia pulang udah deh sebutin, yaitu Al-Quran, supaya kita perhatikan, supaya dipelajari, supaya dibaca. Ya walaupun sudah beberapa minggu ini kita kada membaca lagi suratul Waqiah, 2 minggu kan sudah, nalah 3 minggu kalau lah. Mudah-mudahan aja di rumah tak baca aja tak. Aku kok diingat itu ini, nah impang itu bang. Mudahan karena diingatkan benar ya. Ujar ulama lah minimal daripada Al-Quran, tamnya kita kata kawa juga marutin akan membaca Al-Quran. Minimal daripada Al-Quran itu ada 3 surah. Nang seharusnya jangan jakanya kawa tadi ada di dalam dada setiap orang Islam, setiap orang beriman. Pertama surah Yasin. Kemudian yang kedua suratul Waqiah, kemudian yang ketiga suratul Mulk Tabarak. Ketiga itu barang hanya kata kawa sabutingan dah sabuhan Quran. 3 itu barang nang diulang-ulang saben hari dah. Bahari guru mah aturakan lah, saya ingat ulun waktu zaman desa kumpul bahari tah. Itu imbah maghrib itu surah Yasin lawan suratul Mulk. lawan Tabarak. Imbah bersubuh itu surah Yasin lawan suratul Waqiah.
Jadi Yasinnya nang 2 kali, malam sekali, siang sekali. Ada suratul, ada bapak-bapak sebenarnya dirubah, ada bapak juga. Aku aja malam aja ketiganya sekali aja juga pulang, sekali Yasin, sekali silahkan aja. Aku bersubuh aur bener, misal aur guring, aur memadar aja. Nang penting tadi dibaca mencara guru, bari melajari kayak itu. Saban subuh dilanggar sidin, bahkan bertambah pulang kalau dilanggar itu, pilihnya subuh tambah ada Wirdul Latif pulang bahar eta. Rame jadinya eta tar biasa kita babiritan gitu. Urun kaingatan bari lah zaman desa kumpul kayak eta. Subuh Sabtu rasanya kalah. Mbak itu kayaknya berubah sampai subuh Ahad. Subuh Sabtu itu termasuk istimewa desa kumpul eta. Yaitu bila tuntung bersubuh itu bukahan. Karena diserbu oleh bibinian. Jadi pahadangan kami sampai yang subuh itu khusus subuh Sabtu aja. Itu bibinian tuh sudah di muhalawang langgar tuh hibak muhalawang. Sapalih kada bersubuhnya. Jadi kalau hari-hari lain itu tuntung wirid dahulu sampai bilang timbul matahari itu karena tapi tuntung sudah berwiritan tak satu matomat mahadang karena timbul matahari karena sampai yang isyarat hanya turunan gitu biasa kami bisa kumpul bahari tah kecuali subuh Sabtu. Bila subuh Sabtu sudah assalamualaikum warahmatullah tuh bukaan lagian disorbu oleh bijinya. Luar biasa itu tahun 91, 92, 93. Kan cuma diantara ulun inget tuh sambil bulik kita di berjalan itu bersepeda bulik ke rumah ulun tah sambil baca Yasin tuh baca apa ngaranna tadi baca suratul Waqiah, membaca Wirdul Latif. Intuha arwah sudah meninggal, berjualan nano sudah tapai. Membawa mulai di kapohna cuma bilanya malam Sabtu malam ulun matarakan tak bisa bida aja tah di 2-3 kali bulik ke pasar rumah di anak rumah di Gang Pangholo. Ini berjualan di belakang kubah kita jalan buntung ala benengaran tah 2-3 kali bulik membawa akan nano tapai. Tuntung tapi nyawiritan nah sambil berjalan juga tuntung aja nah sambil baca Yasin, sambung baca suratul Waqiah, sambung baca Wirdul Latif. Itu nostalgia sedikit tak. Anak saya kok nganyarta. Nah, nulan mbak awal-awal di sakumpul anak saya kok nganyarta tahun 92 93. 93 lahir nang kedua. Cuma itu tadi nah bagus tadi tah diingat-ingatakan pulang lah beisukan tuntung bersubuh baca Yasin baca suratul Waqiah kada melihat fakir kada ada lagi kefakiran dijauhkan daripada kefakiran itu tah sampai Abdullah ibnu Mas'ud itu ditakoni orang kenapa nang ikam tinggali maka anak gana banyak bibinian aja nah kenapa nang ikam tinggali ujar sidin aku sudah meninggali kasugihan nang kada pernah habis bingung orang maka sidin kada sugih juga maka meninggali anak barataan ya sidin anakku sudah pelajari suratul Waqiah hafal barataan sudah itu kekuatan percaya Nabi memadahkan gitu barang siapa mengamalkan suratul Waqiah maka dijauhkan oleh Nabi oleh Allah daripada fakir. Ditambah bersedekah pulanglah kita insyaallah nah saben bulan ya Allah. Jumlah donatur ada hendak melihat di anu dibuka. Nah, buka HP. Buka anu apa ngaranna pakai wifi gratis pulang biasanya nyaman kan. Cuma paling-paling anunya apa yang ngarannya passwordnya kada dipadahakan buan. Betalkon lawan panitia. Nah, apa passwordnya tak buka akan. Nah, sistem pencatatan donatur Yayasan Ibnu Athaillah sampai detik ini nah, jumlah donatur 3.967 nang sudah tercatat. Itu masih dicatat aja lagi sa. Lebih 4.000 insyaallah hari ini. Ini kurang 33 ikong lagi 4.000. Insyaallah sambil perjalanannya lebih 33 nih karena insyaallah sebelum tuntung ini periksa pulang lah 3.967.
Jumlah duitnya 288.903.000 rupiah. Kan sudah. Satu mat lagi 300 juta. Ini hanya bulan ini. Bulan kayaknya insya Allah bertambah. Ainya la in syakartum la azidannakum, pian nang menyumbang bulan ini 100.000. Insya Allah rasakan bulan kayaknya tuh tambah tadi suratul waqiah tuh lah, jangan ditinggal lagi tah. Jadi suratul waqiah saban subuh ya kalau lah ditambah tadi bersedekah sebulan sekali aja kita nah nang mantuk 50.000 tadi kena rasakan kayak apa rezeki maningkat tabak kurang kan. Amunnya bak kurang ajaib. Cuma kata Bapak Bang boleh jadi telah nengaran turun naik raja gitu bisa aja Bang, cuma tuh ada sebabnya napa ada kesalahan lah. Cuma misalnya Bapak kurang ya kata Bapak aku tadi aja 50.000 cuma bulan ini pun Bapak kurang benar aku 20.000 aja kata Bapak. Cuma sebenarnya itu di luar daripada harapan. Nang kita harapakan seharusnya nang sawajarnya kayak ini sudah ada basian sertifikat ada sudah membaca suratul waqiah baca ini tawassulat Syekh Saman sudah ini pintu raja kayak jabatan anu tambah salawat macam-macam pulang lah ditambah bersedekah pulang nang balia sudat jar Nabi 3 kali Nabi memadahkan jaminan Nabi dah bersedekah itu jar Nabi kada mengurangi harta tetapi bahkan bertambahan sampai 3 kali Nabi dah. Jadi aturannya mantuk 50.000 bulan ini, bulan kaina paling kada 60.000 aturannya ya kalau lah. Amunnya kawa 100. Simpan aja dulu tunggalakan dulu bulan kaina pulang. Dan yang penting supaya rutin. Insya Allah apabila lengkap rutin 12 bulan sampai bulan Desember insya Allah kaina ada kejutan. Ada penghargaan karena daripada panitia, daripada yayasan, model kayak sertifikat karena bahwa Anda telah menyumbang donatur selama 12 bulan di tahun 2017, tapi syaratnya rutin makalahan 12 kali. Biar kada banyak, asal meningkat terus tadi tenang bagusnya tadi mantok 50.000 bulan kena lebih gitu, bulan Maret lebih pulang gitu, jangan kawai itu bagus benar. Cuma hendak tatap aja sama aja silakan aja juga. Nah sudah 3.972 satu matnya kan Bapak bertambah pula. Tinggal 28 orang lagi 4.000. Duitnya sudah bertambah pulang nah 289 juta sudah kan 11 juta lagi 300 juta. Ini belum terbaca aja lagi kisah Rasulullah. Nyata buka nanya tiba-tiba aja timbul tulisan di HP ulun aja terhubung dengan apa ngaranna teh WiFi. Jadi dipicikalnya timbul angkanya Ada berapa nomor PIN dengan nomor HP? Ini kan bakal kartu. Jadi kalau itu berapa nomor kada bakal kartu. Ini kesan kitab sebenarnya kitab kurun buat di sini. Beberapa ribu gigi kitab. Kadang beberapa buteng kitab tuh beberapa ribu. Di antara peristiwa yang terjadi di tahun ke-7 kalau kisah kita nih Nabi sampai sudah kisah kita di tahun ke-7 Hijriah. Nah, di antara peristiwa di tahun ke-7 itu adalah ngarannya Umratul Qadha. Jadi ada yang terdahulu sudah perang Khaybar. Kemudian ada beberapa perang yang lain-lain yang disebut dengan Sariyah ngarannya, yaitu Nabi mengirim pasukan-pasukan itu banyak beberapa kali. Cuma kada perlu kita kisahkan satu persatu lah nengganal-ganalnya aja. Kemudian diantaranya juga Nabi banyak mengirim surat kepada raja-raja yang baik yang di Arab ataupun di luar Jazirah Arab. Nah lalu kita mengisahkan dulu salah satu peristiwa yaitu ada yang disebut dengan umrah. Jadi kalau tahun ke-6 Hijriah Nabi kita hendak umrah itu ditahan oleh orang-orang Quraisy, lalu kada diberiakannya masuk ke Mekah. Lalu terjadi perjanjian Hudaybiyah. Nang di antara isinya perjanjian Hudaybiyah itu pertama tahun ini Nabi kada boleh berumrah, tetapi boleh tahun mudik. Nah, kayak itu. Jadi disuruh tahun ini wajib balik ke Madinah pulang, kada boleh masuk.
karena terlalu keberatan lah, supan benar orang kafir ini amun sampai musuh masuk, jadi harus ada perjanjian dulu, tahan tahun ini kada boleh, silahkan tahun dulu, jadi supaya sama-sama ada napa ngarannya, sama-sama menang lah, kayak jangan kalah benar dah. Lalu terjadi gencatan senjata 10 tahun ya kalau lah. Nah itu diantaranya juga bahkan orang-orang di luar daripada Quraisy dan di luar daripada Islam itu silahkan hendak bergabung lawan orang Islam mengadakan perjanjian damai silahkan, hendak bergabung lawan orang Quraisy pun silahkan. Nah itu diantaranya juga tak. Dan barang siapa nang bergabung kepada orang Islam itu berarti kada boleh diserang juga oleh orang Quraisy. Dan siapapun orang-orang di luar daripada Quraisy, ini orang-orang Arab nah hendak bakawan, artinya bersekutu dengan orang Quraisy, orang Islam kada boleh juga menyerang. Nah inilah sebagai tambahan ini karena disinilah karena pemicu peperangan berikutnya yang terbesar yaitu disebut Fathu Makkah. Itu di antara Makkah lawan Madinah itu ada 2 suku nanggana. Nah karena 2 suku nanggana ini ada 1 suku bergabung lawan orang Madinah, lawan orang Islam, kemudian 1 suku lagi bergabung dengan orang Quraisy. Nah nang bergabung lawan orang Madinah ngarannya Khuza'ah. Jadi Khuza'ah itu suku Khuza'ah itu bergabung dengan orang Islam. Nah, walaupunnya kada masuk Islam, masih kafir lagi. Nah, tetapi nya bersekutu artinya ketika saling bantu-membantu mengadakan perjanjian tolong-menolong lawan orang Islam di Madinah. Dan kemudian nang taparak maka itu Bani Bakar karena Bani Bakar itu bergabung lawan Quraisy. Nah, karena di akhirnya terjadi peperangan yang disebut Fathu Makkah itu ketika Bani Bakar itu berkhianat yaitu menyerang Bani Khuza'ah. Nah, menyerang Khuza'ah lalu berarti ini terbatallah sudah perjanjian Hudaybiyah. Dan itulah 6 alasan karena Nabi menyerang ke Makkah. Nah kemudian tadi sesudah itu di tahun ke-6 di bulan Zulqa'dah terjadi perjanjian Hudaybiyah. Maka di bulan Zulqa'dah tahun ke-7 nah lalu Nabi mengumumkan lawan sahabat-sahabat, ujar Nabi sekarang inilah waktunya aku hendak melaksanakan umrah nang disebut dengan Umratul Qadha. Nah Umratul Qadha bahasa kitanya ya umrah qadaan ngarannya tuh karena tahun tadi kada jadi di qadha tahun ini. Nah, lalu dibawain Nabi antar utama ujar Nabi orang-orang nang umpat perjanjian Hudaybiyah nang tahun tadi sudah bersama-sama aku, ayo kita ulangi. Tetapi diizinkan aja oleh Nabi siapapun nang kada umpat Hudaybiyah boleh aja juga untuk umpat. Jadi kalau perjanjian Hudaybiyah itu jumlahnya 1.400, antaranya imbas sudah siap hendak tulakan itu bertambah nang kada umpat Hudaybiyah itu banyak diantaranya sahabat-sahabat nang datang di Habasyah seperti Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib dan kawan-kawan itu umpatan totalnya bertambah sekitar 600 orang nang bertambah umpat jadi jumlahnya menjadi 2.000 orang. Nah, jadi 1.400 nang tahun tadi, tahun dahulu sudah ditambah 600 nang hanyar. Itu maksudnya 600 itu 2.000 orang totalnya itu 2.000 orang itu laki-laki dewasa. Nah, itu kada terhitung bila nyala lakian itu sebahagian ada nang membawa bini. Bininya kada dihitung, artinya kada dihitung berarti lebih daripada 2.000 cuma kada berataan ada nang membawa bini ada nang kada. Nah itu jadi kata kawan dihitungi lagi berapa itu jumlahnya banyak dihitung lalakiannya aja jumlahnya 2.000. Dan sebahagian ada membawa bini bahkan ada sebahagian nang melawan anak-anak. Dan anaknya bisa taikung bisa berdua pulang jadi sebujurnya banyak benar itu lebih 3.000 bisa 4.000 totalnya parak itu. Dan cuma dihitunglah nang lalakiannya tadi jumlahnya 2.000. Dan diperintahkan oleh Rasulullah itu supaya membawa senjata lengkap. Jadi memang berpakaian umrah, berpakaian ihram, tetapi tetap disuruh Nabi membawa senjata. Cuma ujar Nabi senjatanya itu disimpan aja hendak di tunggangan, jangan dipakai di awak. Bahkan Sayyidina Abu Bakar Siddiq bertakun kenapa Rasulullah maka kita hendak umrah maka sudah ada perjanjian damai kada cakar bakal lahir ujar Nabi kada tantu kita nih nangaran orang kafir bisa aja kayaknya ini berkhianat namun sudah kita kada ada bersenjata apa-apa kita diserangnya kita kada kau membela diri jadi kada tak salah ujar Nabi kita bawa aja senjata kalau ada serangan kita siap.
Nah, kayak apa tapinya kayaknya di Makkah masa kita hendak umrah sambil membawa pedang, membawa tumbak macam-macam. Ada ujar Nabi kayaknya kita tinggal di luar kita kada boleh membawa senjata ini ke dalam masuk ke Makkah. Nah, jadi kayak itulah karena sampai di luar Makkah itu istirahat di luar tanah haram itu disuruh oleh Nabi seseorang untuk mengapalai mengumpulkan senjata dikumpulkan diandak di luar Makkah di luar tanah haram lalu sebanyak 200 orang dikepalai oleh satu orang daripada Ansar tadi ini menjaga jadi nang lainnya nang 1.800 ini nang berumrah. Kemudian nang 200 ini bertahan kayaknya banyak untung sudah ini tawaf sa'i bersyukur itu diutus oleh Nabi pulang 200 keluar pulang untuk menjaga senjata nang 200 ini berdudi melaksanakan umrahnya. Itu tadi sekadar persiapan benar saja kalau ada orang nang hendak berbuat jahat. Jadi ini cuma ini satu pelajaran juga pulang gasan orang Islam bahwa seharusnya memang orang Islam itu mempersiapkan. Harus waspada karena waspada jangan sampai kita kada ada persiapan apa-apa tahu-tahu diserang orang sakahendak orang lemah kita kada kayak itu sebenarnya pelajaran nyata. Jadi ada di dalam Al-Qur'an itu wa'iddu mastata'tum. Persiapkan semampu-mampu kamu daripada pengaruhnya kuda daripada senjata supaya menakutkan akan orang-orang kafir. Nah lalu sampailah Nabi kita ke Mekah. Lalu sesuai dengan perjanjian ada di Nabi bebas masuk ke kota Mekah. Perjanjiannya Nabi boleh di Mekah itu selama 3 hari 3 malam. Itu aja itu mulai perjanjian Hudaybiyah sudah Nabi akan melaksanakan umrah dan bebas Nabi masuk. Bahkan orang-orang Mekah itu disuruh keluar. Orang-orang Mekah disuruh keluar oleh Abu Sufyan dan tokoh-tokoh yang lain, ayo keluaran. Muhammad dan pengikutnya hendak masuknya hendak berumrah. Sebahagian keluar, lalu naik ke atas gunung, maksudnya tuh keluar daripada sekitar Masjidil Haram, naikkan ke atas gunung-gunung nang ada parak di situ juga. Lalu melihatkan mulai di atas gunung. Tetapi sebahagian besar malah kada hakun, hendak melihat beparak. Juga pingin juga kayak apa orang Islam nanya belayan caranya cuma itu nang diantaranya oleh bubuhan Abu Sufyan dan kawan-kawan itu ditakut-takuti supaya hakun keluaran karena dikhawatirkan kalau pina bepeparakan benar kalau pina bakalahian. Lalu dipadahkan bahwasanya orang Islam atau Nabi dan sahabat-sahabatnya itu karena penyakit demam musafir nih di tengah perjalanan mereka itu karena penyakit jadi dan penyakitnya menular ujar nih padahal kadeda maksudnya tadi supaya hakun berjauhan ini supaya keluaran jadi lalu mendengar itu banyaklah nang berjauhan habisnya supaya jangan melihat lagi supaya jangan taparak walaupun sebahagian masih bertahan jadi itu bisa salah apa ngaranna bisa salah pasaian itu lawan Ka'bah. Di situ ada di Darun Nadwah ngarnya di sekitar Darun Nadwah itulah banyak tokoh-tokoh yang bertahan. Lalu Nabi untuk untuk menunjukkan bahwa berita nang memadahkan Nabi itu garing karena penyakit tadi lemah beserta sahabat-sahabatnya itu kada bujur. Lalu Nabi kita memadahkan ujar Nabi nampakakan kekuatan kita, nampakakan kesehatan kita, jangan sampai kelihatan kita uyuh. Disitulah nang pertama kali Nabi kita itu melaksanakan nang disebut ittiba. Ittiba itu adalah mengeluarkan bahu kanan di waktu ihram. Jadi biasanya ihram itu kain ihram itu ditutupakan, diselimutakan di bahu. Lalu itu dikeluarkan bahu kanan, disusupakan di bawah ketiak, lalu di kulitan. Jadi nang tertutup bahu kiri aja. Itu di waktu tawaf. Dan itu salajur. Jadi kapan itu terjadinya ittiba itu yaitu mulai di tawaf umratul qadha. Jadi nangka itu tadi jadi dinampakkan di bahu tadi. Lalu kemudian pulang Nabi kita itu dimulai dengan berlari-lari kecil. Jadi ada taramul istilahnya di 3 keliling. Pertama
Jadi itu biasanya orang berjalan aja, cuma Nabi tadi malah berlari-lari kecil tadi, berjalan cepat lah kayak itu, atau berjalan maju. Di 3 kelilingan itu pun cuma mulai Hajar Aswad, kemudian sampai ke rukun nang ketiga nang disebut rukun Yamani. Ketika sampai di rukun Yamani, lalu Nabi bermandak, artinya berjalan hampir berlari-lari kecil, lalu istilam, lalu sisanya mulai rukun Yamani sampai ke Hajar Aswad pulang berjalan. Tapi ketika sampai ke Hajar Aswad itu istilam di situ atau mengucap Hajar Aswad, lalu Nabi berjalan cepat pulang. Kayak itu, jadi rukun Iraki, rukun Syami, itu rukun Yamani. Sampai rukun Yamani istilam pulang, mengucap menjapai pulang ya kalau lah. Imba itu hanyar berjalan pulang, kayak itu sampai ke Hajar Aswad. Kayak itulah 3 kali. 3 kali itu taramul ngarannya, itu berjalan cepat. Lalu nang ke-4 kali itu berjalan biasa aja ke-4 kalinya. Itulah nang dikerjakan Nabi waktu tawaf. Kemudian seterusnya biasalah kayak nang lain tuntung tawaf Nabi kita, kemudian sa'i antara Safa dan Marwah. Tapi di situ diantaranya juga telah Nabi kita menyuruh kepada Abdullah ibnu Rawahah. Itu penyair Nabi, salah satu daripada orang muhajirin, tokoh daripada Ansar. Itu nang waktu itu Abdullah ibnu Rawahah itu membacakan syair. Jadi Abdullah ibnu Rawahah itu membaca syairnya, penyair. Memang syairnya itu kasar kayak itu, mahina akan lawan orang-orang Mekah. Ayo orang-orang kafir kapinggiran, bahasa kita kayak itu. Ini Rasulullah hendak lalu, ini orang nang mulia. Lalu di Sayyidina Umar sarik kan jangan kayak itu, kita di benua orang, kalau orang sarik kayaknya kita kada ada bersenjata apa kata. Lalu ujar Nabi, wahai Abdullah ibn Rawahah, ganti syair kami itu dengan bacaan itu bacaannya itu, la ilaha illallah wahdah sadaqa wahdah wa azza jundah wa hazamal ahzab wahdah. Itu disuruh ganti lawan kakak itu aja bacaannya tuh, lalu dibacalah oleh Abdullah ibn Rawahah. Itu terutama karena di waktu sa'i. Lalu kayak itulah keadaan Nabi tadi selama 3 hari itu mereka bebas. Lalu Nabi kita baulah kemah. Jadi kada di malam di rumah siapa-siapa. Nabi kita baulah kemah di tempat-tempat nang kosong. Kayak itulah sahabat tadi selama 3 hari beribadatan di situ. Dan salah satunya juga ada disebutkan bahwa Sayyidina Bilal itu disuruh oleh Nabi kita azan di atas Ka'bah. Dan itu nang sangat mengganggu lah, kada nyaman benar orang kafir mengingat ini orang budak nang dahulu dihinakan, sekarang sudah wani naik ke atas Ka'bah, azan pulang di atas Ka'bah. Di dalam 3 hari itu diantaranya satu peristiwa juga bahwasanya Nabi kita melamar seorang perempuan nang bangaran Siti Maimunah bintul Harits. Dan ini disebutkan adalah istri Rasulullah nang terakhir. Jadi penghabisan daripada bini Rasulullah, maksudnya nang dikumpuli. Jadi karena ada memang beberapa orang kisah cuma kada bakumpul lagi lawan Nabi. Jadi nang bujur-bujur kawin bakumpul lawan Nabi, nang terakhir itu adalah Siti Maimunah ini. Maimunah ini berdua bading lawan Ummul Fadl. Ummul Fadl itu bini oleh Sayyidina Abbas, paman Nabi. Jadi paman Nabi Abbas itu bagian bini Ummul Fadl. Ummul Fadl itu sebenarnya mamanya Fadl. Fadl itu anak Sayyidina Abbas, dan sanak oleh Abdullah ibnu Abbas. Dan bahkan banyak itu dang sanaknya banyak. Bini Nabi Maimunah ini salah satunya aja tadi ada Ummul Fadl itu dang sanaknya. Kemudian ada lagi Lubabah ngaranna. Jadi Ummul Fadl itu kawin dengan Sayyidina Abbas. Kemudian ada lagi dang sanaknya nang lain Lubabah ngaranna itu kawin dengan Al-Walid ibnul Mughirah. Baisian anak Khalid bin Walid. Jadi Khalid bin Walid itu mamanya Khalid bin Walid itu berdua bading lawan mamanya Abdullah ibnu Abbas lawan Al-Fadl, dan berdua banding lawan Siti Maimunah. Dan bahkan ada lagi beberapa orang nang lain. Salah satunya nang terkena ada dang sanak saibu daripada Siti Maimunah itu nang bangaran Asma. Itu menjadi bini daripada Sayyidina Ja'far Ibnu Abi Thalib.
Ja'far ini kena meninggal di waktu perang Mu'tah. Ibu meninggal Asma binti Umais. Itu Asma binti Umais itu bininya Sayyidina Ja'far. Tapi kada Ibnu Haris karena seibu aja. Mamanya Hindun binti Auf ngarannya telah. Itu dikawini oleh Sayyidina Abu Bakar. Asma ini kayaknya mbah meninggal Ja'far dikawini oleh Sayyidina Abu Bakar. Mbah meninggal Sayyidina Abu Bakar itu dikawini oleh Sayyidina Ali. Jadi berganti-ganti kita bilanya mati nenek nang bini kawini oleh nenek ini kawini. Nang kada boleh dikawini itu bini Nabi aja. Karena itu ibu daripada seluruh orang beriman. Jadi bila tak mengawini bini Nabi mengawini kuitan ngaran. Adapun sahabat-sahabat itu biasa itu sudah bilanya meninggal nang ini kena nang sahabat nang lain pulang nang mengawini. Boleh aja juga papadaan di sini kayak itu. Cuma jangan buat tambahan berdulu. Salma dengarnya binti Umais juga itu berdua banding lawan Asma tadi binti anak bininya Sayyidina Ja'far. Adapun Salma binti Umais itu bininya Sayyidina Hamzah. Jadi itu tokoh-tokoh jadi Hindun binti Auf itu mama daripada Siti Maimunah bintu hanya Nabi. Itu salah satu perempuan yang paling hebat karena beisian minanto saling banyakan ibu isian anak di binian saling banyakan. Apa ngaranya minanto pulang orang-orang hebat. Jadi beminanto pertama Rasulullah. Bahkan ada yang menyebutkan bini Nabi nang tadahulu Zainab bintu Khuzaimah. Jadi ada salah satu bini Nabi Zainab berdua. Ada Zainab bintu Jahash. Itu bakas bininya Zaid bin Sabit. Kemudian ada lagi nang saya ngarannya Zainab bintu Khuzaimah. Itu sabujurnya berdua bading lawan Siti Maimunah ke ibu juga. Ada nang menyebutkan kayak itu tah. Cuma ini kada lawas. Ada yang menyebutkan 2 bulan aja Nabi kita kawin di Madinah itu sesudah kawin lawan Siti Hafsah di Madinah tah. Itu nang kedua Nabi kita kawin lawan Zainab binti Khuzaimah. Cuma kada sawat lawas Zainab itu meninggal. Nah itu hanyar kayaknya Nabi kawin lawan Ummu Salamah, hanyar kawin lawan nang lain-lain tah. Nang terakhir samalam Sofiyah ya kalau lah itu di Khaybar binti Huyai bin Akhtab. Lalu sesudah itu Nabi kita nangnya terakhir ini kawin lawan Siti Maimunah. Ada yang menyebutkan bahwa Nabi kawin itu di waktu ihramnya. Sebujurnya kada bujur karena Nabi ihram umrah itu 1 mat aja. Sampai ke Makkah tadi tawaf saya cukur habislah sudah. Memang waktu itu Nabi berada di masa Umratul Qadha, tetapi bukan berarti Nabi berpakaian ihram karena orang ihram kada boleh kawin, kada boleh nikah. Nah, jadi itu riwayat kada bujur nang memadahkan bahwa Nabi kita itu beihram itu kawin lawan Siti Sofiyah kada. Cuma sudah tuntung di dalam 3 hari itulah terjadi. Cuma ketika hari nang ketiga sudah habis, Nabi kita hanyar nikah, lalu Nabi kita hendak mengadakan walimah ngaranna itu diusir aja bang artinya didatangilah oleh orang Quraisy. Biar orang Quraisy habis sudah masa ikam perjanjian kita 3 hari aja, ini sudah memasuki hari keempat, ini waktunya ikam keluar. Ujar Nabi jakanya boleh dan Nabi ditambahi 1 mat barang aku nih hanyar kawin, aku hendak menjamu bubuhan ikam juga, ayo datangan ke sini kita makanan kada. Ujar orangnya keras orang Quraisy. Nah kami kada perlu makanan ikam, ayo silahkan keluar aja. Maka Nabi pun kada hendak bahwa kita keluaran ujar Nabi karena memang perjanjian kayak itu. Lalu Nabi keluar dari Makkah di satu tempat nang bangaran Saraf. Jadi Saraf itu adalah ngaran tempat di luar Makkah. Disitulah Nabi memandang lalu menajak kemah pulang. Lalu Nabi mengadakan walimah. Arti walimah tadi bersalamatan lah jika kita bermasak lalu dimakani berataan. Lalu itulah pertama kali Nabi berkumpul lawan Siti Maimunah. Dan diantaranya karena adalah satu kejadian walaupun beberapa puluh tahun kemudian. Itu Siti Maimunah itu kayaknya meninggal di tempat di mana pertama kali berkumpul lawan Nabi di Saraf tadi. Dan disitulah kayaknya dikuburkan. Ujar itulah cuma ulun sendiri kada biasa singgah di situ tah. Di situ masih ada kubur Siti Maimunah. Kada jauh di luar Makkah. Jauh lagi daripada Madinah jadi parak lawan Makkah. Ngarannya Saraf. Kalau kena waktu umrah apakah kena bertakon kena bisa dicari itu di mana kubur Siti Maimunah. Adapun bini-bini Nabi yang lain itu selain Siti Khadijah ya kalau lah itu kebanyakan terkumpul di
dibaki. Jadi salah satu nang pamulaan dini Nabi. Kalau Siti Khadijah di Ma'la, dan kemudian nang pamulaan dibaki itu tadi adalah dang sanak daripada Siti Maimunah ini, yaitu tadi siapa? Siti Zainab bintu Khuzaimah Al-Hilaliyah. Gelarnya Al-Hilaliyah itulah karena ini bintu Hilal, ke atasnya sama aja. Nah ini nih Maimunah ini Al-Hilaliyah juga. Nah, sama lawan Zainab bintu Khuzaimah Al-Hilaliyah. Itu diantaranya juga telah Nabi kita ini kan di apa ngarannya tadi sewaktu di Sarap tadi Nabi kita mengadakan walimah tadi. Nabi kita melihat salah seorang sahabat. Ada yang menyebutkan Al-Walid ngaranna. Al-Walid Ibnul Walid. Jadi ada Walid, abahnya Walid juga, anaknya Walid juga. Ibnul Mughirah. Ada yang menyebutkan abannya sama aja tolehnya berdua bading, tiga bading. Ada ngarannya Khalid, kemudian ada Walid, kemudian ada Aban. Ketiga-tiganya Ibnul Walid, Ibnul Mughirah. Nah, nang berdua ini sudah masuk Islam. Aban Ibnul Walid masuk Islam. Al-Walid Ibnul Walid masuk Islam. Nang dalem masuk Islam itu adalah Khalid Ibnul Walid. Padahal ini kayaknya nang paling hebat. Nah. Jadi Nabi melihat salah satu daripada dang sanaknya ini, apalagi ini sudah taraid dan pulang lawan Nabi nih, karena Nabi kawin lawan Siti Maimunah. Dan sementara Khalid Ibnul Walid ini itu anak daripada siapa tadi? Lubabah. Lubabah itu berdua bading lawan Siti Maimunah. Nah. Bininya Al-Walid Ibnul Mughirah. Jadi kamanakan berarti Khalid bin Walid mereka kamanakan. Nah lalu ada dan sanaknya yang tadi nang bangaran Al-Walid ataupun Aban tadi, ujar Nabi, di mana Walid? Aku selama 3 hari. Di mana Khalid kita? Di mana Khalid Ibnul Walid? 3 hari ini nak ada demaniat. Aku ini kada demaniat. Karena ini memang salah satu nang kada hendak beparak. Orang yang merasa kada nyaman jadinya berjauh. Ujar Nabi, sabujurannya Khalid Ibnul Walid ini orang cerdas, orang pintar. Jakanya inya tuh hakun berpikir, jangan memakai emosi. Nya kadang-kadang kita nih tak pakai emosi bener aja ya Allah, kada hakun menggunakan pikiran dah. Pokoknya tak karase, sarik itu aja nang dipikirin, kada pernah bertanang-tanang dulu berpikir ya tenan. Jakanya ujar Nabi, inya hakun berpikir karena inya orang pintar. Pasti inya akan melihat kebenaran agama Islam sudah nampak kayak ini. Bahkan ujar Nabi, seandainya inya hakun masuk Islam dah, inya kada perlu supan, inya akan kumuliakan karena aku tahu tempat kedudukannya itu memang mulia karena ini orang besar. Jadi kadang bilanya masuk Islam tadudi lalu dihinakan, kada. Nabi akan menempatkan seseorang sesuai tempatnya. Dan kadang-kadang orangnya ini hanya raja masuk Islam tetapi langsung diberi Nabi jabatan tinggi karena ini memang ahli. Ada orang yang sudah saling lawasan pada dahuluan masuk Islam kada pernah diberi Nabi jabatan apa-apa. Kenapa? Karena ini memang kada mampu memimpin. Yang kakak itulah di dalam Islam tuh kadang ini berdasarkan senioritas, sebenarnya ini terdahulu harus ada di dalam Islam itu sesuai dengan kemampuan. Jangan memandang ini terdahulu bari makalahan pangkat, amunnya kada cocok malah merusak. Jadi harus tahu diri aja kayak itu. Jadi banyak tokoh-tokoh, misalnya Abdullah bin Mas'ud. Itu kada pernah jadi panglima perang, kada pernah apa-apa. Orangnya halus, orangnya rendah, samitir aja ketingginya. Ada kalau diulah panglima perang, bahkan di perang aja kada diberikan Nabi umpat. Bagian yang lain-lain aja paling bagian sedikit membacakan ayat Quran. Bila bertantara tuh anak perang jangan membacakan mukadimahnya, bacakan Quran yang dibacakan surah Al-Anfal. Itu ayat untuk ma'anwakan berperang tuh nang iyakum minkum isruna sabirun yaglibu apa ngarannya yaglibu mi'atain. Kayak itu tuh. Itu dibacakan ayat itu supaya menguatakan bahwa kita ini dijanjikan Allah Ta'ala bila kita ada 20 orang maka kita akan mengalahkan 200. Apabila kita ada 100 orang kita kawal mengalahkan 1000. Itu bila kita dalam keadaan kuat. Adapun ketika kita lemah, maka apabila kita ada 10 kawal mengalahkan 20, bila 100 kawal mengalahkan 200. Artinya bila dalam keadaan kuat 1 kawal mengalahkan 10. Bila kita dalam keadaan lemah 1 kawal mengalahkan 2. Kan itu minimal. Orang Islam dijanjikan Allah itu dalam keadaan paling uyuh kita dah bakal lawan orang kafir berdua kita saikong jatuh kita menang. Amun wayah kita kuat sabar itu 10 kita lawan, kalah nang 10 kita seorang kan itu janji Allah. Itu nang biasa dibacakan oleh Abdullah bin Mas'ud ketika tentara hendak berperang.
Tetapi sidin kada hiri karena inilah bagian sidin sudah hilin orangnya alim, jadi bagian majar kayak itu nang ini bagiannya nang ahli perang, bagiannya panglima perang. Jadi makanya karena kada lawas imbahnya Khalid bin Walid itu masuk Islam, beliaulah nang memimpin kemenangan orang Islam di dalam perang Mu'tah beberapa bulan kemudian lah. Itu nah tadi Nabi itu beli lihat kadada, lalu Nabi tahu ucap ujar Nabi kemana nih Khalid lawan nang sanak tadi tah. Padahal ujar Nabi Khalid ini orang pintar, jaka inya hakun berpikir tah inya melihat kebenaran Islam dan inya akan masuk Islam. Dan seandainya inya masuk Islam ujar Nabi inya akan kuhormati, akan aku mulia, akan kuberikan tempat nang sesuai. Nah, sahabat berdiam aja berataan tah. Cuma nang sanak ini nang mendengar kayak itu lalu menulis surat. Dikirimlah surat itu kepada dang sanaknya tadi. Jadi nang antara Aban lawan Al-Walid ini tadi salah satu tuhnya kada jelas di dalam riwayat hadis dah. Ada nama menyebutkan nang Saikong, ada menyebutkan nang Saikong. Cuma salah satu daripada dua orang ini menulis surat. Lalu dikirimkan surat tadi kepada Khalid bin Walid. Artinya wahai saudaraku, Rasulullah berucap, ikam ini sebujurnya pintar kayak itu nah. Ustaz ikam cerdas, jakanya ikam menggunakan akal ikam akan melihat kebenaran agama Islam. Nah, dan ikam mesti hakun menerima Islam. Apalagi nang menghalangi ikam. Bahkan Rasulullah berucap seandainya ikam masuk Islam, ikam akan dihormati di kalangan kaum muslimin dan akan ditempatkan sesuai dengan kemuliaan ikam. Nah, membaca surat itu sampailah surat itu tadi ke tangan Khalid bin Walid. Itu langsung aja tak pikir belaluan aja nang mantuk emosi tadi sarik benar tadi lalu tenang inilah aku nih aur emosi aja sarik aja dendam aja nang dianongan coba bang tenang. Nah, lalu disitulah mulai terbuka hati untuk memeluk agama Islam. Yang dasar bujurannya menengah ini kata kawa Islam ini kata kau dilawan-lawan baik diumpati aja daripada seorang nyata salah sudah mengarasi pulang nyata kalah kan gitu aja seorang nyata salahnya bila dikarasi nyata kalah pulang makun aja dikarasi lah berarti kada pintar kan. Jadi disitulah nang mulai terbuka. Apalagi karena banyak sudah Nabi kita bulikan ke Madinah itu disitulah nang akhirnya putus hati mantap sudah aku hendak kutukoy aja sudah ke Madinah salah jujur aja aku hendak umat bergabung lawan orang Islam. Nah lalu berangkatlah ke Madinah. Sekalinya di tengah jalan hanya hendak tulak tadi di tengah jalan beberapa waktu berjalan bertamuan lawan seorang sahabat nang lain nang ngaran Amr ibnul As. Dan Amr ibnul As ini kisahnya sudah masuk Islam sewaktu di Habasyah. Dan di tangan Raja Najasyi, dan cuma hendak bergabung lawan Nabi. Jadi bertamuan dan ini sama tokoh-tokoh ya. Ikam apa? Nah, ikam aku hendak ke Madinah. Hendak apa ke Madinah? Aku hendak masuk Islam. Gampang. Aku sudah masuk Islam, aku hendak bergabung. Nah kayak itulah. Lalu tulakan. Bahkan disebutkan ada beserta seseorang sahabat yang lain lagi. Artinya ada orang Mekah juga, tokoh juga, nang Bangran Utsman ibnu Talha. Jadi bertiga inilah nang datang ke Madinah itu nang menggembirakan Rasulullah luar biasa. Karena tiga tokoh nang luar biasa ini pemuda nang hebat-hebat. Dan karena di dalam agama Islam kayaknya kita akan melihat itu kebanyakan Nabi kita itu maulah pemimpin itu daripada pemuda ini. Jarang-jarang maka ada nang Tuhan. Itu satu pelajaran dia pulang udah karena dia kita nih banyak nang tuha-tuha aja nang kada akan manjurung lawan nang anom-anom. Padahal seorang kada mampu. Nah itu ini teguran lawan nang tuha-tuhan. Jadi kalau Nabi kada kayak itu, Nabi tadi itu nang anom-anom diberi Nabi kepercayaan. Usamah bin Zaid itulah kayaknya itu di akhir umur Nabi dah. Itu umurnya 18 tahun. Itu diulah oleh Nabi menjadi panglima perang. Nah, jadi adalah orang panglima perang itu jenderal jaka bahasa kita ini tuh itu umur 18 tahun. Belum sampai 20 tahun lagi. Nabi kayak itu tuh kada mohadong no harus 50 tahun hanya ada kita kan jadi jenderal panglima TNI umur 50 tahun ke atas sudah tak. Ada mbak 60 bah no hanya diulehan. Padahal nang anom-anom itu kalau Nabi kayak itu tadi. Ini kayaknya seluruh jabatan macam-macam tuh nang anom-anom itu. Walaupun ada juga nang Tuhan seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq misalnya jadi khalifah. Cuma itu kan kadang-kadang nang tunjukkan Nabi juga ada. Cuma pada dasarnya tadi di dalam agama kita kayak itu biasa nang anom-anom kalau nya mampu. Bahkan nang anom-anom tadi lebih gagah ya kalau lah lebih kuat berpikirnya, lebih semangat, lebih rajin. Jadi ini maksudnya satu peringatan aja kesan orang Islam tuh biasa akan untuk kenapa ngarangnya ya.
untuk regenerasi. Nah, kayak itu. Jangan banyak sudah seorang beli nyenang lain untuk anuman lagi. Memangnya umur sama penting, kada penting, yang penting kemampuan. Apalagi kada ada prestasi apa juga. Jadi banyak tuh organisasi apa-apakah nang dipegang oleh nang Tuhan. Nah, kada ada gerakan apa-apa manjurung kada hakun, kemajuan kada ada. Ulun sendiri paling kada katuju malihat nang kayak itu tah. Ya nang kalau ujar guru bahari kayak Quran buruk jasiden. Quran buruk itu jasiden dibaca kada kawa, amun nang dibuang katulahan kena. Jadi cara bengaleh aturnya berpaham-paham aja sudah, ke pinggir saurang aja sudah kayak itu. Ini hendak di tengah aja, entah jajak kan katulahan. Dibaca kada kawa juga, cuma di hendak ke pinggir kada hakon. Ini ngalih bener na. Mungkin kada menyinggung siapa-siapa lah. Siapa karena tiwas gitu aja lagi timbai bapa aja aja. Seorang tak ada kawan membawa nang dipimpin, tak ada kawan membawa kepada kemajuan, berpikir-pikir, oh berarti aku ini kada ahlinya. Kalau ada aja nang anom-anom nang sanggup kayak itu maksudnya tuh, itu napa aja tuh, umum aja tuh di bidang apa-apa. Salah jur kayaknya tuh nang anom-anom ini dididik pulang menyusul orang sudah tuh regenerasi tadi ngarannya tuh disiapakan calon-calon pemimpin nang anom-anom bilanya sudah siap dirong. Nah anu seorang nang Tuhan ini penasehat saja lagi di belakang mamadahe. Nah cuma paling-paling tadi nang anom-anom sudah memimpin itu rajin-rajin minta nasihat lawan nang Tuhan. Jangan bahapal aja karena nang Tuhan itu penting juga apa nasihat-nasihatnya pengalaman tuh nang kata kawat ditukari ya kalau lah jadi umur lawas sudah panjang hidup nih banyak pengalaman. Nah lalu Nabi kita sesudah 3 hari tadi hari keempat keluar lalu bermalam di luar di Sarab tadi kawin lawan Siti Maimunah. Sesudah itu dibawa buliklah oleh Nabi ke Madinah. Dan itu sudah sampai ke Madinah itu sudah masuk bulan Zulhijjah. Jadi berarti Zulqaidah, Zulhijjah, Al-Muharram sudah memasuki berarti tahun ke-8 ya kelelahan. Jadi itu sudah berarti kisah kita ini sudah di akhir tahun ke-7. Cuma ya di tahun-tahun itulah masih di dalam tahun ke-7 ini masih lagi Nabi banyak mengirim surat. Nah, jadi ada nang sebelum ini, ada nang sesudah itu terus saja dikirim. Di antaranya itulah nang penting juga. Itu ada surat nang dikirim oleh Rasulullah itu ke daerah Syam. Negeri Syam itu ya Syria, itulah Palestina, Yordania, atau negara-negara nang di situ. Nah itulah negara-negara Syam itu dikuasai sabujurannya oleh Romawi. Jadi nang di atasnya itu jajahan kata bahasa kita, negeri-negeri Syam itu jajahan Romawi. Nah, jadi kalau ibu kota Romawinya sama sekali itu di Konstantinopel ngarannya. Konstantinopel itu adalah di Istanbul, Turki. Nah, cuma zaman itu masih lagi Konstantinopel ngarannya Konstantin rajanya itu Heraklius waktu itu rajanya. Cuma itu nang membangunnya Konstantin baharinya atau lebih ngarannya Konstantinopel artinya kota daripada Raja Konstantin walaupun di zaman Rasulullah itu ngaran rajanya Heraklius. Nah lalu kerajaan-kerajaan yang dikuasainya itu tetap diulahnya raja, cuma di bawah kekuasaannya, di bawah jajahannya. Jadi raja-rajanya orang Arab. Jadi dan itu ada beberapa kerajaan. Nah, ada Raja Gautah ngaranna itu satu raja. Dan kemudian karena ada lagi ngaranna itu Gaza. Nah, di situ ada Halab. Macam-macam ada kota-kota di situ, ada Busra itu nang terkenal. Itu seluruhnya itu ada raja-rajanya sendiri tetapi barataan di bawah kerajaan Romawi. Nah, salah satu daripada Nanggana tadi adalah Gautah, karena itu Gautah. Itu termasuk aja Damaskus. Ini nih ibu kota Syria itu termasuk di bawah kerajaan Gautah tadi. Itu rajanya adalah Al-Harith Ibnu Abi Shumar Al-Basani.
diutus oleh Nabi Suja ibn Wahab al-Usdi, ngarannya lah Suja ibn Wahab ini diutus oleh Nabi membawakan surat kepada Al-Haris ibn Abi Sumar, raja daripada Gautah. Isinya tadi menyeru untuk masuk Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammad Rasulullah. Kayak itu isinya ilah siapa? Ilah, kalau nanya tadi ilah Al-Haris ibn Abi Sumar, Azimu Gautah. Aslim taslam. Biasanya kata-kata surat Nabi kayak itu tah, masuk Islam lah, saya kamu selamat. Yuk, ikallah ajraka maratain, Allah akan memberi 2 pahala kepada engkau. Artinya bilangnya masuk Islam karena umatnya, rakyatnya masuk Islam juga dapat jualnya pahala. Nah, wa abqallahu mulkak, dan akan dikekalkan Allah kerajaan di kamarnya. Kan masuk Islam kada perlu takutan, kerajaan kan tetap jadi raja. Kayak itulah Nabi itu kada nang hendak merabut kerajaan, kada kan cukup membawa masuk Islam ikam tetap jadi raja. Cuma kadang-kadang nang kayak inilah nang tersinggung. Nah, nang kayak ini tadi, nah ini di dalam mendengar surat itu tuh langsung tarik dihempasnya surat Nabi tadi. Nah kayak itu ini jenjak bahasa kita tuh wane-wanenya memadahkan kerajaan gue ini. Memangnya aku kada masuk Islam, siapa nang wani mengambil kerajaan kok? Nah, karena memang ini termasuk nang paling ganal daripada orang-orang apa kerajaan-kerajaan nang ada di Syria, nang ada di Syam. Tantaranya aja lah, tantaranya Al-Haris ibnu Abi Sumar ini 100.000. Jadi berisian tentara aja tuh 100.000. Jadinya merasakan siapa ada jadinya nang kau, itulah nang kasarnya tadi tuh, disitulah ini mulai kebencian kepada orang Islam. Dan makanya karena ketika Nabi kita mau utus seseorang nang lain, itu nang diutus untuk raja nang beparakan berdekatan dengan Gautah tadi, yaitu kerajaan Busra ngaranna. Itu utusan Nabi malah ditangkap oleh bubuhan Al-Haris ibn Abi Sumar ini dan dibunuh. Jadi ada kayaknya salah satu daripada utusan Nabi, dan ini kada boleh benar, ini sudah peraturan nangaran utusan itu kada boleh disakiti, kada boleh dibunuh. Nah, tetapi karena inya kasarikan, maka dibunuhnya lah utusan daripada Rasulullah, utusan yang membawakan surat Rasulullah kepada Raja Busra. Jadi belum sampai lagi kepada kerajaan yang dituju, di tengah jalan ditangkap sudah oleh bubuhan Gautah ini. Dan inilah kainan yang menyebabkan peristiwa berikutnya di tahun ke-8 Hijriah terjadi peperangan terbesar di dalam sejarah Rasulullah, kehidupan Rasulullah, dan ini di akhir daripada kehidupan Rasulullah karena kada lawas lagi Rasulullah akan meninggal. Itu yaitu yang disebut perang Mu'tah. Jadi perang Mu'tah itu adalah perang antara orang Islam melawan Romawi. Bisa disebutkan kayak itu. Karena asal usulnya sebenarnya peperangan antara Nabi itu hendak membalas orang yang membunuh utusan Nabi, yaitu daripada kerajaan Gautah ini dan sekitarnya. Tetapi mereka ini di bawah daripada kerajaan Romawi. Lalu minta tolong melawan kerajaan Romawi. Jadi disinilah karena nang Romawi Heraklius ini sudah pada tahu, sudah Heraklius ini kebenaran Rasulullah tuh tahu. Cuma kayak itulah tadi telah taufik hidayah ngarannya nilah daripada Allah, ini kada dapat, akhirnya malah ini berhadapan lawan orang Islam. Padahalnya sudah tahu kebenaran Islam, tahu kemenangan Islam, tahu. Itu sudah ada ulun kisahkan yang pertama ketika Heraklius itu memanggil siapa, Abu Sufyan kan ini tadi kita kisahkan, adalah ini tahu sudah karena ini alim. Bahkan ini sampai betakun lawan pastor ngarannya itulah seorang nang ahli agama Nasrani. Batakun dibawanya surat Rasulullah kan yang dibawa oleh Dihyah Al-Kalbi nih, dibawanya kepada orang pastor itu waktu masih berada di Palestina, di Al-Qudus. Nah ini aku dapat surat kayak apa menurut pendapat ikan. Imbah dibaca oleh si pastor ini, kepalanya sama sekali adalah daripada orang Nasrani yang paling tinggi yang ada di Baitul Maqdis. Imbah membaca itu kada banyak komentar apa-apa, malah si pastor ini langsung mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, lalu pastor ini mendatangi pandita-pandita yang lain. Sekalinya pandita-pandita yang lain sarik. Ujar nenek, aku sudah masuk Islam, aku mau coba, kada boleh. Nah, lalu akhirnya pastor ini dibunuh oleh pandita-pandita yang lain.
Disitulah nang tak pikir tadi Herakliusnya. Artinya ini kepala agamanya aja kayak ini dibunuhnya. Aku ini kada kepala agama mesti diberontak tadi oleh menteri-menteri oleh tentaraku. Nah disitulah takutannya tadi. Nah, lalu nyenang bertahan dengan agama Nasrani. Bahkan akhirnya berhadapan lawan orang Islam. Hakon berperang. Cuma kayak itulah tadi itulah perjalanan hidup manusia. Nah jadi karena kita tinggal nang mana, nang hendak kita turuti apakah nang kayak kisah Raja Najasyi, ya kelulah nang mengucap agama Islam. Ada raja apa lagi raja Bahrain itu mengucap 2 kalimat syahadat masuk agama Islam. Ada Bazan semalam kisah di mana itu Yaman, ya kalau lah. Kemudian ada Raja Uman, ngarnya itu malah berdua bading. Dan Raja Uman itu berdua bading itu masuk Islam kedua-duanya. Dan itu di tangan Amr ibnul As. Jadi ini kisah Amr ibnul As. Tadi itulah imbahnya Nabi kita sampai ke Madinah. Itu Amr ibnul As, kemudian Khalid bin Walid lawan siapa tadi Utsman ibnu Talha. Itu datang juga ke Madinah lalu mengucap syahadat di hadapan Rasulullah. Dan bahkan Amr ibnul As itu langsung dikirim oleh Nabi untuk menyampaikan surat kepada Raja Uman. Nah, Raja Uman itu 2 orang waktu itu tuh karena Abah meninggal lalu berdua bading bersama-samalah berdua bading ini memimpin. Nah, ini panjang kisahnya nih walhasil dengan berkat Amr ibnul As itu hakun masuk Islam berdua. Nah, imbahnya masuk Islam berdua rajanya apa? Maka saling banyakkan umatnya nang masuk Islam, rakyatnya nang masuk Islam. Angka itu juga Raja Bahrain ngarannya tah. Itu masuk Islam juga. Cuma ada saikung nang kada hakon itu Yamamah, Raja Yamamah. Nah, itu nang sarik bener juga. Raja Yamamah itu kata-kata itu. Raja Yamamah itu ngarannya Hauzah ibnu Malik. Ini Sulaid ibnu Amr nang dikirim Nabi. Jadi Nabi mengirim ada Yamamah ngarannya nelah dia. Iya kalau Yamamah itu mungkin subalah napa ngarannya Riyab. Itu Nabi mengirim surat. Lalu inya bepasan. Padahal kan ujarnya lawan Muhammad. Ujar Raja Yamamah yang tadi nang bangaran Hauzah ibnu Ali. Padahal kan lawan Muhammad aku siap untuk masuk Islam. Empasannya bagus saja kelihatannya pemulaannya dengan syarat. Nah ini nang bersyarat ini nang kadrami apa habesan. Bila inya mati kena aku nang mengganti jadi nabi. Nah kayak itu. Dikiranya ini adalah alat untuk kekuasaan, menyabarakan agama ini untuk mencari kekuasaan. Nah ini nang salahnya toh. Itu Nabi kita langsung sarik ke Nabi. Ya Allah jar Nabi ini orang jahat. Berarti orang nang hendak mencari dunia bener aja lawan agama. Nah, dan ini kada bujur. Allahumma qfini jar Nabi, ya Allah cukupkan aku daripada orang nang kayak ini, daripada orang jahat sekalinya. Nabi kayak itu aja Allahumma qfini, ya Allah selamatkan aku, artinya cukupkan aku daripada orang ini. Kayak itu aja 3 hari sesudah doa Nabi itu mati. Gitu. Matilah siapa tadi Hauzah ibnu Ali Raja Yamamah. Nah lalu berikutnya pulang kita memasuki tahun ke-8. Nah ini sekadar mukaddimah insyaallah kayaknya minggu akan datang karena kita sambung. Itu Nabi kita mempersiapkan pasukan dan kada pernah lagi pasukan dipersiapkan oleh Nabi sebesar ini. Yaitu Nabi kawa mengumpulkan sudah antara sebanyak 3.000. Jadi kalau nang sebelum-sebelumnya kada pernah sampai kayak itu. Ini 3.000 asli tentara Rasulullah orang Islam. Menurut kita nang dahulu-dahulu ini paling banyak sudah kan karena nang sebelum-sebelumnya itu ya misalnya aja nang terakhir di mana perang Nabi perang di mana tadi Khaybar berapa jumlahnya 1.400. Nang sebelumnya lagi kenapa perang Ahzab perang Khandaq berapa 3.000 tetapi orang munafik 1.500 bulikan ya kalau tinggal 1.500 saja bahkan nang 1.500 tinggal sekitar 300 ya Allah dulu kisahnya itu tah. Di perang Uhud nang sebelumnya lagi berapa 1.000 hingganya angka kayak itu aja tah. Ini kawan mengumpulkan 3.000 luar biasa. Cuma di sini di antara nang kada pernah terjadi Nabi kita sesudah mengumpulkan lalu ujar Nabi nang menjadi pemimpin padahal ini karena seluruh sahabat-sahabat nang utama termasuk di situ Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali ini umpatan aja berataan tokoh-tokoh nang lain. Cuma ujar Nabi nang menjadi pemimpinnya Zaid bin Harithah.
Zaid bin Harithah ini anak angkat Nabi atau maula, artinya budak nang dimerdekakan Nabi. Zaid bin Harithah ujar Nabi kayaknya nang menjadi pemimpin, nang memegang bendera. Lalu ujar Nabi, apabila Zaid bin Harithah terbunuh, kan ini nang kada biasa Nabi berucap pada dahulu kayak itu tah, andai-andai kayak itu tah. Bilanya Zaid bin Harithah terbunuh, kayaknya digantikan oleh Ja'far bin Abi Thalib. Nah, ini Ja'far ini hanya raja ini datang dari Habasyah nang bertamu lawan Nabi di Khaybar semalam dah. Apabila Zaid bin Harithah terbunuh, ujar Nabi kayaknya bendera diambil oleh Ja'far bin Abi Thalib. Kemudian apabila Ja'far bin Abi Thalib terbunuh, ini bendera akan diambil pulang oleh Abdullah ibnu Rawaha. Abdullah ibnu Rawaha ini salah satu tadi daripada penyair Rasulullah, orang Ansar. Selain daripada Hasan bin Thabit, itu penyair Rasulullah juga. Jadi ada beberapa orang yang menjadi penyair. Hanya bahari hiburannya bersyair itu bang dan menyampaikan pesan-pesan melewati syair. Nah ini nang membela Rasulullah karena orang bahari kan kada ada TV ya kakak wah ini kada ada surat kabar macam-macam. Jadi satu-satunya media bahari itu melewati syair. Jadi orang nang menyerang Rasulullah melewati penyair orang kafir. Dan dibalasan daripada Rasulullah melewati penyair Rasulullah. Nah jadi seluruh pesan-pesan itu lewat syair. Ada wah ini kan jaka kita lewat internet, jaka wah ini atau melewati Facebook, melewati apakah lagi nah itu baik nang menyerang atau nang membela kan gitu ini di dalam urusan dakwah nah ada bahari cuma lewat syair. Dan syair itulah yang menjadi perhatian orang berataan. Ada ini kan karena banyak macam-macam jadi orang kada tapi tak perhatian sapali melihat sapali kada sapali tahu sapali kada. Disiapkan oleh Nabi tadi 3.000. Sesudah itu bubarai burikannya lagi. Imbas sudah diumumkan Nabi itu artinya kayaknya kita siap-siap ancagar hendak tulakan kah, dan ini paling jauh benar ini perjalanannya lebih sebulan karena menuju pengaruhnya tadi negeri Syria bang, negeri Syam ini jauh benar. Ada paparakan beberapa kali lipat Khaybar. Nah, jadi Khaybar aja sudah jauh benar tuh. Itu jauh beberapa kali lipat lagi daripada Khaybar. Jadi amun memandang Khaybar, parak jadinya pada Khaybar itu sekitar 200 km. Daripada Madinah itu masih parak karena nang ini ribuan kilometer. Nah, jadi malah 5 kali lipat lebih daripada Khaybar. Jauh benar ini perjalanan Jakarta Surabaya. Orang 3.000. Sekalinya napa nakainana permasalahan apa? Ini satu kisah terbesar karena sekalinya Raja Gautah tadi dan dibantu oleh seluruh kerajaan-kerajaan yang di bawah Romawi, orang-orang Arab. Jadi orang Arab tapi Nasrani, ya agamanya Nasrani. Dan inilah pemulaan peperangan antara orang Islam melawan Nasrani itu menyiapkan 100.000 gadata. Gautah tadi kan tantaranya 100.000. Heraklius itu membantu dengan 100.000 pulang. Jadi jumlahnya berapa? 200.000. Berhadapan lawan orang Islam sebanyak 3.000. Coba hitung 3.000 melawan 200.000. Parak 7 kali lipat. Ya kalau lah menyajakannya 3 kali 7 21 ya kalau lah. Nah, ini 20 aja nih 3 lawan 20 parak 7 kali lipat. Luar biasa. Dan makanya tadi Nabi sudah mengingatkan berdahulu nih bahwa ini berat perjuangannya nih berat, makanya ujar Nabi nang memimpin pertama Zaid bin Harithah, lalunya gugur Zaid bin Harithah kena mesti digantikan bendera disambut kena oleh Ja'far bin Abi Thalib. Bilanya Ja'far bin Abi Thalib gugur, itu bendera dipegang oleh Abdullah ibnu Rawaha. Bahkan sambungannya lagi kena ujar Nabi, apabila Abdullah ibnu Rawaha gugur ujar Nabi, maka hendaklah bendera disambut oleh salah seorang daripada orang Islam. Kada bersambat lagi Nabi, artinya siapa-siapa kayaknya pulang sambut aja lagi, kayak itulah seterusnya. Nah ini memberi isyarat aja bahwa cagar banyak nang gugur. Dan bahkan Abdullah ibnu Rawaha ketika bulik dari masjid itu menuju ke rumah, itu di tengah jalan bertamu lawan orang Yahudi. Jadi ada masih Yahudi di Madinah tuh nang mandangar berita itu tadi dah ujar Yahudi bujuran kah tadi Muhammad memadahkan kayak ini artinya ini anak cagar perang lawan orang Romawi nih. Nah di padang bilanya anu kayaknya meninggal ini bujur Abdullah ibnu Rawaha dan ikam bujur kah salah satu daripada nang disebut Nabi aku nang terakhir nang ketiga.
Tahulah ujar Yahudi maksud kata-kata Muhammad, tahulah ikam. Nah, apa gerang ujar Abdullah bin Rawahah. Maksudnya ikam dan 2 orang kawan ikam itu cagar mati. Itu aja sudah ringkasnya. Non kayak itu aja belak-belakan. Belaluan ubah aja moha Abdullah bin Rawahah nih ubah. Belaluan nang mantok biasa-biasa aja, belaluan pucat, belaluan anu aja lalu balik ke rumah. Mbah balik ke rumah nangis. Nah, lalu nang dine melihat Abdullah bin Rawahah ini ada apa? Lalu berkisah aku tadi datang di masjid, Nabi mengumpulkan kami, menyuruh kami bersiap-siap entah isok atau isoknya kami hendak tulak jauh, perjalanan jauh dikirim Nabi. Dan tadi dipadahkan kayak ini kisahnya oleh Nabi, dan di tengah jalan tadi aku bertamu lawan orang Yahudi, dipadahkannya pulang kayak ini. Jadi ujar Nabi nih, jangan menyupanakan Rasulullah. Kayak itu aja aman pian asa kadewan. Ini bapak aja bedahulu mundur bedahulu kada bapak. Bapak aja ulun kada sanggup wae Rasulullah kadewan nih. Ikam nih sarik sakalinya Abdullah bin Rawahah sarik lawan bini. Ikam nih jangan mengira aku takutan mati. Aku nih bukan takutan masalah mati kada. Tapi kenapa maka menangis maka pucat nang kene? Kenapa nang pian pikirakan? Anak menang bini, ini kesempatan pian artinya maju. Nah, ujar Abdullah ibn Rawahah, nang aku jadi takutan dan nang jadi aku menangis, nang jadi maulah mengganggu hatiku toh. Rasulullah hanya saja membaca akan ayat Al-Qur'an nang berbunyi wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Summa nunajjil ladzina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Di dalam di ayat itu tadi Allah memandahkan wa in minkum illa wariduha, tidak ada seorang pun dari kalian illa wariduha kecuali mesti melewati di atas neraka jahanam. Kita ini berataan mesti lalu di atas neraka jahanam. Summa nunajjil ladzina taqaw, kemudian nang kami selamatkan sampai ke subarang cuma orang-orang nang takwa. Wa nadharu zalimina fiha jithiya, dan kami biarkan orang-orang zalim terjatuh dan merangkak karena di dalam neraka jahanam, bergugur tuh betingkaung pada kau berdiri lagi. Ujar Abdullah ibn Rawahah, aku yakin bahwa kita ini aku ini pasti lalu di situ, dan aku kada yakin apakah aku selamat karena kasubara. Jadi amun matinya nyata sudah aku ini cagar mati, dan kada ada masalah mati itu, cuma aku ini kawakah karena selamat itu nang dipikirkan ayat itu tadi. Nan kayak itu tuh. Padahal nang kata ini kan amun kayak kita orang nang nyata-nyata dijamin masuk surga sudah tah. Cuma satu pelajaran tadi tuh sahabat-sahabat tuh kayak itu tatap takutan. Jadi bahasa kita tuh aku ini nyata sudah amun di atas neraka jahanam nih nyata sudah. Melewati di situ cuma sampai ya kasubarang katakah, karena nang sampai kasubarang itu cuma disebutkan Allah summa nunajjil ladzina taqaw, kecuali nang kami selamatkan, kemudian nang kami selamatkan orang-orang nang takwa, sementara aku ini bujurkah sudah takwa belumkah kada tahu lagi. Jadi itu istilahnya kata-katanya tuh kita ini amun masuk neraka nyata, amun selamatnya kada tentu kan, kayak itu bahasa ringkatnya tuh itu aja. Amun melewati api itu nyata sudah, artinya nyata lalu di neraka nih, cuma kawakah menyubarang salamatkah kada. Itulah nang maulah tadi Abdullah ibn Rawahah itu sedih. Ini satu pelajaran aja juga kesan kita nih kayak itu tuh, jangan nang asa nyata surga sudah dan mesti ada. Walau dari satu sisi kita berharap, wajib kita berharap, tetapi dari satu sisi mesti ada takut. Karena orang-orang nang beriman, orang-orang nang selamat itu adalah orang nang kada lepas daripada khauf dan raja. Jadi dari satu sisi ada kita berharap mudah-mudahan kita selamat, tapi dari satu sisi tetap ada takutan. Dan inilah tadi nang dipersiapkan. Lalu bersiap-siap hendak melaksanakan perang berikutnya ini di awal tahun ke-8 Hijriah, yaitu perang nang terbesar di dalam sejarah Islam, itu perang di akhir. Walaupun karena di dalam sejarah Islam banyak aja lagi perang nang ganal-ganal, cuma ini nang di masa kehidupan Rasulullah. Perang melawan orang kafir. Jadi dua peperangan ini aja lagi. Pertama tadi perang Mu'tah, sesudah ini kayaknya ada sebutin lagi peristiwa terakhir yang disebut Fathu Mekah. Itu nang besar-besarnya. Kemudian ada sebagai penutup kena perang Hunain. Benar-benar perang Hunain itu terakhir sama sekali sesudah Fathu Mekah, sebelum Nabi kita bulik ke Madinah. Jadi masih ada beberapa kisah lagi nih sebelum selesai kisah Rasulullah, cuman sudah parak karena Rasulullah itu wafat di tahun ke-10, atau kalau hitungan tahunnya sebenarnya di tahun ke-11, walaupun Nabi kita persis 10 tahun berada di Madinah. Cuma karena tahun pertama itu sudah bulan Maulid, jadi setengah tahun aja tahun pertama, jadi amun hitungan tahunnya tahun ke-11 Nabi kita wafat, walaupun amun hitungan harinya jumlah harinya pas 10 tahun.
Jadi aman kita sudah memasuki tahun ke-8, berarti 8, 9, 10. Sekitar 3 tahun aja lagi tah kehidupan Nabi kita. Wallahu a'lam. Insyaallah lah kita mengadakan haulan guru kita. Itu sudah rapat malam Sabtu tadi. Itu tanggal 11 Rajab. Jadi kalau di Sakumpul itu tanggal 6, nya tanggal 6, tanggal 5 sabujurnya itu hari Ahad. Jadi kalau malam Seninnya bisa kumpul itu berarti masuk tanggal 6 sudah ya kalau lah. Jadi Ahad tanggal 5. Nah kita seminggu kurang lebih malam Sabtu. Jadi kita insya Allah belum pernah lagi mengerjakan malam. Cuma kekawanan banyak hendak mencoba kayak apa kita malam kita adakan juga kayak di Sakumpul. Nah mudah-mudahan cuma dicoba kan Bapak. Kayaknya kita timbang-timbang berdasarkan pengalaman siang biasa kita malam biasa nang mana nang asa nyaman. Jadi insya Allah untuk tahun ini kita malam Sabtu 11 Rajab. Jadi pengajian sore Jumat tetap saja, cuma bersambung ada berburikan lagi. Jadi imbah sampai maghrib kita karena kami di sini sebujurnya setiap malam Sabtu kita bermulutan. Biasa aja sudah membaca maulid. Jadi kayaknya digantilah imbah tuntung maghrib kayaknya kita membaca maulid, kemudian ditambah membaca apa artinya betahlil, baca yasin nyalah. Itu aja. Lalu kayaknya tuntung bisa burikannya lagi kayak gitu. Jadi kadang lantung benar juga kayak bisa kumpul juga sama aja. Insyaallah malam Sabtu 11 Rajab bertepatan dengan 7 April 2017. Lalu mulai hari ini sudah membuka apa ngarannya membuka sumbangan lah cilingan siapa hendak menyumbang silahkan. Termasuk nang hendak akikah. Itu bisa berhubungan lawan Ibu Ipah. Kalau kada salah 3,5 juta jasa ikong itu hanya lawan sambal dan lain-lain. Cuma sama Pak boleh aja, siapa hendak aja, hendak menyumbang nang biasa aja, tasar aja, sukarela aja. Insya Allah, karena siapa Pak boleh aja dan kita ada di beban yang harus banyak juga. Siapa Pak boleh kita, tadi kayaknya kita manfaatkanlah itu gasan haulan, walaupun kada sepenuhnya gasan disukarakan makanan lah, karena sebenarnya kita banyak keperluan, gasan fasilitas macam-macam, apalagi malam kemungkinan kita perlu karena banyak layar tancap. Layar tancap ngarannya TV nang kayak itu nang gono-gono karena kita beulah. Itu ya lumayan lah mungkin sekitar 3 jutaan sabuting entah. Jadi beberapa buting kayaknya kita nukar. Jadi digunakan sapaleh gasan. Cuma nang peralatan ini kan sekali aja nukarnya tahun dudinya kan perlu diulang lagi. Ya cuma karena tahun ini yang tadi banyak nang kita perlukan termasuk kan kita beulah listrik macam-macam sudah banyak juga pan nang tadahulu. Cuma kelihatannya terus bertambah. Nah ulun tadi mah lah membacakan lagi sekalian adalah jumlah donatur terakhir 4.000 sampai saat ini 4.038 orang ya kalau lebih sudah 4.000 alhamdulillah. Jumlah duitnya bacaan juga. Pian bisa kena cari aja ngaran pian ada tak termasuk jumlah duit pian ada bisa. Nomor 1 ngaran ulan di situ 1 sampai 8 itu ulun lawan bini lawan anak-anak jadi berataan anak ulun 4 juga. Anak 5 minanto saikong lawan bini jumlahnya berapa jadinya 8 yang lah nomor 1 sampai nomor 8 total jumlah sumbangan 2 juta aja 292 juta 768.000 gitu. Kan bilangnya datang ke sini tinggal aja buka enak menyebut sama. Cuma HP-nya nang baik bang lah, nang bahari bener kada ada daya ananya. Nokia nang bahari bener tuh kada kawa. Nang ada ananya internetnya, ada wifi-nya. Jadi maksudnya ini kawan diperiksa kayak ada pertanggungjawaban daripada panitia, bahkan kayaknya mungkin ada laporan bulanan berapa per bulan gitu. Dan insya Allah itu kawan dilihat juga bangunannya. Di belakang, jadi pada saat inilah nang tanggung jawab kita pertama masjid. Jadi masjid ini sudah jadi tanggung jawab yayasan. Jadi sebagian kita gunakan untuk menuntungkan masjid. Dan kemudian ada tika, jadi tika sudah masuk kita juga itu kita menambah belang. Tapi kan lihat aja tuh ada bangunan sekelas. Dan kemudian ini hanya tuntung mantap ya kalau lah. Kemudian di belakang situ, di belakang nang disebut kapita itu di situ kita hendak sudah mulai baulah tihang naik sudah itu. Dan itu
lumayan 7 berapa itu ada 2 tingkat ada 6 kelas di atas, kemudian 2 buah asrama di bawah. Dan itu sudah mulai dibangun, dan itulah yang memerlukan banyak biaya. Dan cuma apabila ini kayak yang ada ini mengalir saban bulan kayak ini, insya Allah lancar aja seterusnya. Dan karena untuk tahun ini sudah masuk tahun ke-4, jadi artinya tahun ini kelas 4 sudah ibtidaiyah kita. Dan mulai kelas 4 ini sudah direncanakan karena asrama. Dan jadi 4, 5, 6 atau asrama. Dan kemudian karena bersambung aja ada sanawiyah, aliyah karena seterusnya. Dan jadi ini untuk tahun-tahun ke depan kita akan terus membangun insya Allah. Dan ulun sendiri secara pribadi itu kadang mengharapkan mesti sampat melihat tuntung. Jadi biar aja karena tuntungnya tahun berapa boleh. Jadi ulun gak ada sampat melihat juga karena umur habis mati. Biar aja disambung oleh anak-anak kita, cucu-cucu kita. Yang penting kita memulai kan. Itu aja bagi ulun tuh yang penting memulai kan. Dan lalu selama ini kita semampu-mampu kita karena biar orang lain menarusakan. Yang penting karena sudah kita dikubur mengalir aja ke dalam kubur kan itu nang ianya kita kesan sanggup kita juga ya kalau lah kesan akhirat kada mesti kita harus melihat kayak kisah nang kita baca ini perjuangan Rasulullah kada sampai pensiun ya karena pensiun menikmati hasil kada kan masih dalam rangka peperangan belum tuntung. Bahkan nih kayaknya nih kisah di perang Mu'tah nang pertama itu gugur Zaid bin Harithah, itu di perang Mu'tah nang kedua itu dipersiapkan oleh Nabi anaknya Zaid ibnu Harithah itu nang bangran Usamah. Jadi Usamah itu diulah Nabi nang ujar ulun tadi umur 18 tahun itu hendak jadi pemimpin perang itu sebagai pengganti abahnya dahulu di Mu'tah nang pertama. Dan Usamah ini hanya sampai keluar Madinah, bertahan di luar Madinah 1 mat lalu mendengar Rasulullah wafat. Lalu berbulik jadi kada jadi kayaknya mbak sudah tuntung pemakaman Rasulullah hanya dikirim bahasa oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi artinya Nabi kada sempat tuntung lagi peperangan cuma dasar-dasarnya sudah kuat. Sahabat meneruskan aja lagi maka diteruskanlah perjuangan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, diteruskan oleh Sayyidina Umar kayak itu. Dan bahkan kita kalau kita perhatikan sejarah kita ini pelan yang kita gawe ini kita menyambung benar aja juga yang sudah dimulaikan oleh guru kita. Dan insya Allah kita berharap mudah-mudahan karena ditarusakan pulang oleh anak-anak cucu kita kayak itu. Jadi kita merupakan bagian yang penting tercatat kita bagian daripada orang-orang yang berjuang untuk memajukan agama Islam. Dan walau kada dicatat sejarah kada apa-apa, yang penting Rakib Asib mencatat. Kada ada tercatat di buku di mana di buku sejarah ngaran kita nih kada tertulis. Ada apa-apa, biar aja nang ada manakibnya guru kita aja ulun kan kada perlu diulahkan manakib juga. Nang penting kini kita di situ tak kumpulan lawan sidin kita. Nang kayak ini, kita berkumpulan di sini, di situ berkumpulan pulang, tapi nyaman sudah ada di sini. Sapaleh ada nang sakit parut, ada nang sakit gigi, ada nang macam-macam aja ada nang macam-macam permasalahan yang lah sudah dikubur kan ada masalah lagi, raminya aja lagi. Itu nang diharapkan tuh rami lawan guru, rami lawan hubungan wali-wali Allah nang lain, bahkan rami lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kekasih kita. Nang saban minggu kita bacakan kisahnya. Namanya di dalam kubur kena langsung aja bertakun lawan Rasulullah kisahnya nang lebih tepat tuh karena banyak salah-salah juga kita ulun sapalih ingat sapalih kada. Kan mudah-mudahan kita tak kumpul lawan Rasulullah. Nyamannya kena Nabi langsung nang mengisahkan kehidupan sidin tuh luar biasa raminya kada munyak-munyak kada kerasaan kita dudukan di dalam kubur tahu-tahu kiamat. Lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Umumnya hari kiamat tuh yang ditiup tarumpet kita tuh merasa seakan-akan hidup di dalam dunia plus di dalam kubur sampai hari kiamat itu cuma saisukan bahasa kita atau sakamarianan kada seharian kada seakan-akan kita hidup 1 mat benar. Satu matnya lah tahu-tahu kiamat sudah. Dan padahal seumur hidup kita ditambah seumur hidup di dalam kubur. Dan soalnya rasa 1 mat aja. لقضاء الحاجة إلى حضرة النبي والبيت الكرام الفاتحة.